Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabon uvin lemna hi kit uvin, tuni a hi type tool anina in sei diu ahin, type tool hi part thum a hung kihom ding ahin, ajeh chu tuni a jong kisei jou nailou ding ahin, kisei jou got le video hung sao behseh ding ahi jeh a chu group thum a hung kisem ahin, jan ha chu a basic pa isei tauvin, tua hi anina pa ahin, aban le jing le khat sei be leu hen. Hichea chu type tool hi ichai diu ahitan, itiham khat na hiche video hi nangin navet masat pen ahile chun, a video jan ha isem pau chu ana nung vet in lang, aban le hiche ven lang, aban le jing a dinga ana kigong le chun, hichea hi nanga dinga phatchomna phatah hi ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche Kuki Channel hi nang dinga tuni namu masat pen na hi ahile chun subscribe kibol lang, akoma bell icon khat chu dahlim khat um intin, hiche chu ana meh le chun, akit teng le video thah ahung ki upload cheng le notification jong namu jing ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche lai a hi ga ve leu hen. Hiche pentagon khat kijihna, pentagon sunga hi iti text ki type ham, ahilou le hiche paragraph ma nakhen nom ham, adung langa nakhen nom ham, avai langa nakhen nom ham, hiche jong chu in sei diu ahin. Hichea jong hi line aumin, line dungjuia hi hiche Kuki Channel iti kisuhkon ham ti jong aumin. Software danga chu ana ve le chun, hiche tobang type thim jong aumin, ahilou le welcome type ma hitia kikol khat jong bailam tah a semna ho jong aumin, ahinla hichea hi nom jo cheh ahi asem dan ho na. Nanop mai le chong hi nasuh neo thei, nanop mai le nasuh let thei, nanop mai le tia jong nabol thei ahin. Hiche ho chu iti kisem ham ti in sei diu ahin, aban le hichea hi letter iti asuh langa ki type ham, ahilou le atou langa iti type ding ham, ahilou le hiche iti kisuhkon ham, ga ve leu chun hiche akon dan nadei lou ahile, hiche lai ga select in lang, hiche lai ga select in lang hitia jong hi nakai lele thei ahi. Akon dan hi nangin nadei dan a nahei thei ahi na. Nadei dan dan a nahei koi thei. Hiche iti kisem ham ti jong in sei diu ahin. Aban le hiche pa nave leu chun K hi adang ho sanga len jo ahi, hiche khat bou ahi na. Kikhen lou ahi, extract kibol lou ahi. Phat masa video ho a chu ina sei uva chu extract bol a, iti color chompi a, iti khen chom ding ham ti ho ina sei u ahin, ahinla tuni a hi extract bol lou hela color chom chompi a, ahilou le hitia achom beh a hei a, ahilou le a design chom a bol a suhlet thei ham ti ho jong hin sei toto diu ahi jeh a chu hoitah a naven lang, abul a pat na achaichan hoitah a navet lou ahile vang chu na confuse mai thei ahin, ahinla abul a pat na hoitah a navetna, nangin najom jing a, hoitah a na try jing ahile chun, nang dinga phatchomna hi ding ahin, hiche lai a a tools ho hi in sei diu ahin, abon a vang kisei le sao behseh ding ahi jeh a chu, akhenkhat in jah diu, akhenkhat vang in jah lou mai thei u ahin, ahinla nangin in a computer nanei ahile chun, na ki try thei ahi na. Na try lele a, nang le nang jong na kijil thei ahitai, ahahsa sese in sei diu ahin. Hiche chu tunia halkhat iga sei thei u, ikipat masang uva iga sei thei u hintin, tuhin i class ana pan tau hitin. Hiche tunia isei diu chu ahile, hichea type tools ti pen hi in sei diu ahin na. Amasapen in hiche hi iti kisem ham ti ga sei leu hen, hiche lai a pentagon sunga thil iti ki type ham ti hi ga sei u hitin na. Hiche pen hi ga delete u hitin, hiche lai a khat lau hitin, pentagon seh seh ahipoi na, nanop mai le star jong nalah thei, hitia star nalah a. Hitia star nalah a, star nalah jou teng le, hiche hitin ga khin suh utin imu theina ding uvin na. Hitia hi nalah ta chu. Hitia hi nalah teng le hiche fill pa hi none bol in lang, aban le stroke pa hi black koi in lang. Hile chun, halkhat kimu thei ding. Hitia hi um ding ahi in na. Hitia hi um teng le tua hi text nalah ding ahi. Text nalah a, hiche sung hi nameh ding ahi. Asung pa nameh ding ahi. Asung pa nameh teng le type in lang, aban le nadeidei type in lang. Hitia hi. Hiche alen behseh in, halkhat ga suneo u hitin, hiche hi 12, na le, 12 a ga koi u hitin. Thil imo type type mai bou ve, nahon nanop uva ahile thuchang nal tah tah hon na type ma, status ho vel a hung na update thei ahin, WhatsApp hen lang, Facebook hen lang, story ho vel a nei khat thei ahin. Hitia hi na type ma. Hitia hung hi na type dim thei ahi na. Ga type dim u hitin, naho het thei dinga. Hiche chan hu phatante. Na le. Hiti khun ga koi u hitin, achung lang khu a letter a let jeh a chu hiche akhat lou in space ga pe leu hen halkhat kikhin tou intin na le. Hitia khu um ding ahin, hitia hi nangin design chom chom na bol a na type thei ahin, hiche star hi kadei e nati a jongle, hiche delete in lang, tua hi, hiche tobang type ma hung hi na type thei ahin. Ahilou ahile pentagon mama khat chu ga bol kit u hitin. Hitia hi select u hitin, aban le khin suh u tin. Chulai a kona fill nan bol u hitin, a fill i koi lou diu ahin, a stroke pa hi black a ga koi u hitin, aban le type tool lan lang asunga, tua hi vele chun. Hiche lai a, a cursor khu na vet na ahile, a mouse che pa ho ve tang. Hiche lai na bol teng le, a box umdan jat chom intin, ahinla hiche lai asunga nan meh teng le, a box umdan jat chom ding ahi. Na het thei ding uvin ga bol kit inge. Hiche. A polang ahi teng le triangle, ti chu rectangle type ma um a. Ahinla asunga in koi teng le, hiche a line a ho in koi teng le, a lum um ahi na. A lum a um teng le, hiche a line pa hi ajui ding ahin. Ahinla hiche na khel doh ahile chun, a polang a kijit ding ahi, ti chu, i ga sei thei u hintin, na het them ding uva chu, ve tang tua hi, ken asunga, hiche lai ka meh ding jeh a chu, asunga um ding ta chu. Na le, a line pa ho ajui ding chu, tua ipi, i type jong le chu, asunga hitia hi um ding ahin. Ga type dim u te na. Ga type dim u te. Hiche hi nangin hoitah a design na kibol a, Facebook ho vel a na post thei, ahilou le mi, itiham khat na, lhansong ho, ahilou ahile program ho kisem teng jong le design nal tah tah a na ga bol a na koi thei ahin, hiche hi thil phachom tah ahin, eima personal a sum holna a hung ja thei ahin, computer i nei a i mo koi sanga chu hiche themthem hi i ga type them a, i bol thei ahile chun, i computer nei man, i laptop nei man chu um ahi ti chu, i ga sei thei u hintin na hiche, halkhat ga zoom u hitin, ajeh chu, hiche lai bou hi i sei diu ahi jeh a chu. Hiche, tua hi tai text na type dim tai tiu te. Hiche lang kinai a, hiche lang, gamla a, na, kikah a, hita chu um ahin. Ahinla hiche nangin paragraph ma sem inge nati a hung le, na sem thei. Hiche va type ma chen lang, hiche va area type option a na che ding ahi. Area type option a na che teng le, halkhat hiche ga khin phei u hitin. Type ma na che ding, area type option a na che ding, hitia na che ding. Itiham khat na hiche va paragraph ma na khen nom ahile chun, a line line a kikhen ding na dei ahile, hiche lai na suhtam ding. Tua hi ni a kikoi jeh a chu hiche lai a ni a kikhen ahin, thum koi le chun mun thum a kikhen ding, li na koi ahile mun li a kikhen ding ahi na. Aban le hiche langpa hi ga sei kit le hiche lai one a um in, nangin a line a hitia na khen ja nom ahile hitia na khen thei ahin, ahilou ahile hiche pa hi one a koi u hitin, hitia hung hi na khen thei ahi. Adung langa hung na khen thei ahi. Hiche hi itiham khat na, books program ho vel in sem teng le poimo ahi na. ahilou le labu ham, thusim ham, ijitna paper khat na chu Bible ho khu ana ve le chun lekhabu ho a vang chu um behseh lou ahin, khat le ni chu um thou in, ahinla Bible khu ve le chun adan dan a kikhen ho khu iti abol ham, hiche ho a hi kiha ja ahi na. Aban le hiche lai a gap, a border pa le a gap, hiche a letter pa a gap kikah khu na khen dan nom ahile chun hiche lai a hi insert spacing na, hiche pa hi nangin na suh tam chan a chu khen ding ahiuvin na le, hiche lai a, hiche khu kikhen ta ho na le, preview, alen behseh. Hiche khu. Nangin na dei dan dan a hiche na set thei ahi. Na nop mai le 9 a hung, 8 a hung na koi thei, hiche space kikah khu ahi na. Hiche chu halkhat hiche a dinga i ga sei u hin tin, phan te na ti phat le hiche va hi okay na meh ding ahi tai. Hita khu meh en lang tua hi ve leu hen. Ta ve leu hen ve tang chi khu. Hita khu um ta. Na le hiche chu a khen dan halkhat i ga sei u hin tin. Aban le tua hi a next point pa chi leu hen. Hiche a koi pa hi iti kibol ham iti ahile hiche delete nu hitin. Hiche na dinga chu hiche lai pen tool hi lan lang na. Pen tool lau hitin, hiche lai click nu hitin, hitin bol u hitin. Aban le hitin. Hitin ga type mai te. Hi ti tiang le selection tool la kit nin lang, a fill pa na suhmang ding ahi. A fill pa na suhmang ding, a stroke pa bou hi na koi ding ahi. A stroke pa na koi tai tiu te. Hiche va hi thil na type nom ta chu. Hiche dungjui a hi che ding na ti ahile. Hiche lai meh den le chun, hiche va hi type on a path tool kiti pen hi na la ding. Hita hi na select tiang le, a line pa hung ki select khu na le. Hiche tiang khu le na meh ding e, khatvei na meh ding. Na le, hita hun na type mai le, thil na type jouse chu hiche line khu a jui ding ahi tai. Hiche halkhat ga sulen u hitin. Select in lang, halkhat ga sulen leu hen, ve tang hiche khu a jui ta chu. Sulen le chun hiche line khu a jui jui jeng ding ta chu. Hita hung khu nangin design na dei dan dan a line na kai a, hiche dungjui a chu hita khu na khel thei ahi. Na nop mai le a color jong na khel thei ahi na. Double click bol in lang, hiche na select ding, hiche va pa hi na meh ding ahi. Na meh tiang le a color kikhel ding. Aban le tua selection tool lan lang a mun dang khat ga click le chun a line pa chu um talou chu. A line pa kimu talou. Ahivang a thuchang chu a line pa dungjui a chu koi chu. Na le. Hiche chu ahi in, aban le a noi langa hi ga che kit leu hen. Hiche iti a suh langa hi type ding ham iti ahile. Hiche lai na meh den kit ding, hiche vai vertical type tool kiti pen hi na la ding. Hita hi meh le chun. Na, hita hi, a suh langa ki type ahi in, aban le hiche iti suh koi kit ding ham iti ahile, injo a i sei ma bang uvin, hiche lai a pen tool na la ding, pen tool na la tiang le, pen tool na la tiang le, hita hi nangin line na dei dan dan a na kai a, hita hi na kai koi a, kai koi jou tiang le direct selection tool na la kit ding, hiche a fill i suhmang kit diu ahi, ajeh chu a fill a um in na. A stroke pa hi black nga ga koi kit nu hitin, hiche pa hi ga delete phot nu hitin na, a lui pa hi. Hiche halkhat ga khin phei u hitin, hiche tiang chu le, hiche pa hi na la ding, na nop mai le hiche pa na la thei hi, hiche pa na la thei hi na, vertical type on a path tool, hiche pen hi na la ding. Option jouse i ga ja nom jeh uva chu hita hi i la u ahi in. Hiche vertical pa hi ipi kisei nam ti le, hiche va hi thil na type tiang le, hita ho a suh langa hung ki type chu. Na le. Hita ho a suh langa ki type ahi in. A suh langa hita a ki type tiang le. Hiche ga select, tin halkhat suneo ite ajeh chu abon in adoh lou, abon a doh lou jeh a chu. Hiche ga suneo hitin. 24. Nale, 24 a ga koi. Hita hi hung koi suh ahin, itiham khat na nangin, hiche pen tool na la a, hita hin na suh koi a, hita hin na suh koi a, aban le, hiche a fill ga sumang kit na itin. A fill na sumang teng le, hita hin na suh koi hi, itiham khat na hiche va hi, hiche pen hi, type on a path tool. Hiche pen hi na la a, hiche pa hi na juisah ahile vang chu, hiche tobang a hi hung kijit suh lou ding ahitai, hiche tobang a a follow dan deu a hung kijit ding ahi, avetsah nan. Nale, hiche, hiti langa hi, avai langa kive ding dan deu a umdoh ta chu. Hiche tobang jong hi hung poimo ji hi, akah lah lah le na. Akah lah lah hung poimo jeh a chu, hiche option jat chom chom ahin, na het thei ding khat chu. Ahinla vertical path tool pa chu i select uva ahile hita hi thuchang chu hoitah a kigol suh ahin. Ahinla khat pa path tool follow jeng ding pa chu i select teng ule hita hi ki type ahi na. Hiche chu na confuse lou diu ahi. Tun hiche ga delete nu hitin, hiche pa hi ga sei kit nu hitin. Hiche pa hi ahi teng le, ana ve leu chun. Hiche pa hi Kuki channel ki type ahin, het thei ding uvin, hiche al khat ga khin tau hitin. Hiche al khat ga khin tau hitin, aban le adang khat ga type u hite. Kuki channel na. Hita hi na type ding, na type jou teng le, tua hi ipi option i jah diu ham ti ahile. Hiche lai meh den le chu anoi langa pa. Hita hi itiham khat na na meh den pei pei nom lou ahile chun. Hiche lai na meh teng le hiche lai arrow khat khu na mu ding ahin, hiche khu meh le chun. Hiti hin hung um intin, hiche na deidei na, na la a, na deidei na jah thei hi. Tu i jah ding pen nu chu ahile, hiche va a last pen hi. Na, a last pen pa hi, touch tool kiti pen hi. Touch type tool, hiche pen hi i lah diu ahin. Hiche na lah jou teng le, hiche K hi i select diu. K select jou teng le, hitin na kai le ding ahi, na kai let teng le, tua hi ve le chun hita hi adang ho sanga len ta chu na. Len ta, ahivanga chu a line khu kibang ding na dei ahile chun, nangin achung langa hiche va kona hi hita hi na kai let ding ahi. Hiche langa kona hita hi na kai let ding ahi. Tua chu ve le chun a let vanga anoi lang jong hung len doh ta chu na. Hiche back ga bol kit nu hitin. Na het thei ding uvin. Hita hi na kai let na ahile, hita ho len ding ahin, hita hi na kai let na ahile, avai lang jong, adung lang jong effect ding ahi. Na le. Itiham khat na na khin nom ahile, hiche lang, avei lang anoi pa hi na meh a, hita hi na khin le le thei ahi. Na het them uvem? Aban le, avai lang bou len ding na ti ahile, hiche va kona hi, ajet lang anoi pa chu na meh a, hita hin na khin thei ahi. Ajet avei a len ding na dei ahile, hiche pa bou, ajet lang pa, achung pa chu na meh ding ahin, hita hin na bol ding ahi. Na le, tua hi ama bou hi ki select ahin, itiham khat na color khel leng. Hiche, a color khel leng, ama bou kikhel, adang ho hi effect pha lou ta chu, hiche bou hi effect pha ta chu. Na le, hiche bou kikhel ahi tan, tua hi C pa hi ga sei kit nu hitin, C pa hung hi al khat sulen kit nu hitin, aban le, hiche va option pa hi na mu uva ahile, achunga pa hi na, hiche na meh ding, hita hi na hei ahile, ama hi na hei dungjui a chu, koi ding ahi, hoi langa kihei dinga na dei am, nangin na dei dan dan a na koi ding, aban le hiche va kona hi color chom khat na select kit thei ahi, hita ho. Na le, hita ho na select thei ahin, itiham khat na A hung hi a color chom ding na ti ahile, hita hi khat select in lang, aban le, hita hung khu a color chom na pe kit thei ahi. Bailam tam. Hita chu kibol ahin, hita chu bailam tah a type tool jah a na, iti thil kisem ham ti chu i ga sei thei u hintin, itiham khat na confuse nan, na het them lou a um ahile, hiche lai a video abul a in sei ho chu aban ban cha ana ve kit in lang, ana vel vet kit le chun, nangin imacha boina na nei lou ding ahitai, ti chu i ga sei thei u hintin na. Hiche chan chu tuni type tool isei nau, a class ni na chan iga sei thei u hiche chan chu hintin. Itiham khat na pha nasa a, hoi nasa a, naloi napai dinga hung pha nasa a, na u nanao in computer, laptop anei a, amahon imacha ajah louva, hita chu amo akoi uva ahile, hichu hung ana share peh le chun, amaho dinga hung chu akijil uva, hichu themthem hi abol uva, thil ipi ham khat chu ahin boldoh a, aman jong phatchomna anei thei ding ahile chun, amaho jong nana seipeh thei u ahi, ti chu kahin seinom hintin. Tuni i class uva isei thei chan u, hiche chan chu hintin, jinga khu achaina ding ahitan, text ho, effect ho, jah a kona, iti sem ding ham ti ho, ihin sei diu ahi jeh a chu, jinga dinga hung ana kigong kit u hite, kakipah e.